Saluton, do mi estas en la poliglota renkontiĝo ĉi tie en Kragujevac kaj hodiaŭ estas la Haloveno. Do mi portas kostumon de Dabi, unu persono de la animeo nomiĝa nomata My Hero Academia en la angla kaj en la japana Boku no Hero Academia. Do, yes, mi mem faris ĉi tiun perukon, ĉi tiun vizaĝkoloron. Kaj ĉi tie vi povas vidi la renkontiĝon. La renkontiĝo okazas dufoje monate, ĉiun duan semajnon marde je la 20. La celo estas renkonti novajn kaj malnovajn homojn, studentojn, lingvoamantojn kaj aliajn, paroli pri diversaj temoj, amikiĝi kaj tiel plu. Dum la lastaj 2 jaroj la nombro kaj demografio de niaj gastoj ŝanĝis. Je la komenco la plimulto de gastoj estis serboj, kiuj parolis la serban kaj anglan, kaj eble unu alian. Kaj nun ni havas multajn fremdulojn el diversaj landoj: Rusio, Indonezio, Ĉinio, Ganao, Uzbekio, Palestino, Etiopio, Turkio, Usono, Filipinoj, Bangladeŝo, Hispanio kaj kelkaj pli. Nuntempe mi estas la sola esperantisto.